Бүгүн оттон бу биһиги саамай ытыктыыр, убаастыыр, ахтар-саныыр киһибит Иванов Семен Иннокентьевич уонна кини тапталлаах кэргэнэ Фекла Ивановна бу орто дойдуттан барбыттара биир сылыгар анаан ахтыы күнүн тэрийэбит. Онон манна кэлбит бар дьоммутун биир мүнүүтэҕэ туран биһиги ытык-мааны дьоннорбутугар сүгүрүйүөххэйиҥ. Семен Иннокентьевич барахсан бу элбэхтээх үтүө дьыаланы оҥорон барда диэхпитин наада. Биһиги Бүлүүбүт эрэ улууһугар буолбакка, Саха сирин үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн кини бэйэтин аатын ааттатан, үс төгүл үрдүк уонна эппитигэр дылы бэйэтэ аҕыс халлаан, тоҕус халлаан үрдүнэн үөһэ көтө сылдьарын элбэҕи айан тутан барда. Хайалаах Верхоянскайга бу алмаастаах Мииннэйгэ Чурапчыннан, Горнайынан уонна Ньурбаннан бу Бүлүү бөлөх улуустарыгар барытыгар сылдьан кэлбитэ уонна кини биһи улууспут аатын үрдүктүк ааттатан барда. Бу Бүлүүбүт улууһугар, куоратыгар биогонтан тахха ыһыахтары алҕаан кэллэ. Биогон сыл тухары. Тоҕо диэтэххинэ кини 350 сылга Бүлүү куоратын ыһыаҕар итиннэ алгыыр эмиэ бу хаартыскаҕа көрөн тураҕын салгын кутунан алгыыбын диэн. Ити ыһыахтартан саҕалаан ол инниттэн то нэһилиэгэр ыһыахтарга бардыгар сылдьан кини алгыыр уонна оттон бэйэтэ ис туругуттан бу айылҕаҕа көмөлөһүннэрбит киһитэ Сергей Зверев кыыл уола буолар. Онон Сунтаарга элбэххэ үөрэнэн кини ырыатын-тойугун киниттэн уһуйуллан, бу Бүлүүтүгэр элбэх кылааты киллэрбит киһи буолар. Оннуттан бу бүтэһик сылларга кини бэйэтэ олоҥхо айбыта, ол кинигэтин эмиэ бу таһааран турабыт. Куола харатын бутуруунан булкуйар Кугас Кис Бэргэн олоҥхо диэни тойугун этэр буоллаххына, кини доллоһутан туйдаҕына, эппиккэ дылы утуйа сытар айылҕа бэйэтэ уһуктар туспа айылҕалаах киһи этэ. Ол курдук кини хаһан даҕаны айылҕаны алдьата сылдьарын биһиги аттыгар сылдьар дьон олох көрбөтөхпүт. Олох имэрийэн, билэппиккэ дылы хатыҥ маһы таарыйан кыыһы имэрийэн көрөрдүү кини оннук сылдьар, сэмэйдик сылдьар киһи этэ. Уонна оттон эппитим курдук оһуохайыгар хайдахтаах курдук тыһыынчаттан тахха киһини түмэн Ньурба улууһугар оһуохайга бастакы миэстэни ылааһына эмиэ ити мээнэҕэ буолбатах. Кини оһуохайын тылыгар, аан бастаан тылыгар, этэр тылыгар кини Ньукуттатын, ити Ньукутта диэн Ньурба киһитэ, онтон Титаровын, Андрей Титаровын ааттарын ааттаан туран оһуохайдык аан тылын эбэһээт инник этэр этэ. Тоҕо диэтэххинэ, ити улахан ойууттар даҕаны көмөҕө ыҥырар дьоннорунан улахан дьоннорун ыҥыран баран, аан тылын этэн бараннар ити алгыстарын оҥороллор. Ол курдук кини оһуохайыгар ити дьоннорун ыҥырталаан кинилэригэр махтанан туран оһуохайын тылын тардар этэ. Ону сорох дьоннор тоҕо куруук итинтэн хаалыырый диэн, онтон били кэнники ити ойууттар этэллэрин истэн бараммын ити дьоннортон күүс-көмө ылан баран оһуохайын таһаарар эбит диэн ити кэнники бэйэм үөрэтэн көрүүбүнэн этэбин. Оннуттан кини оһуохайын көрдөххө саҥата симик баҕайы гынан баран дьэ оһуохайдаан эҥсилгэннээхтик этэрин биһиги бу оһуохайдьыттарбыт бары киниттэн уһуйуллан кэлбиттэрэ мээнэҕэ буолбатах. Кини тардыыта бу биһи ортобутугар Сэмэн курдук кэрэ куоластаах киһи өссө да төрүүлүк диэхпин наада. Тоҕо диэтэххинэ кини этэр тардыытын биһиги олох дьоннорбут үтүктэ сатыыллар эрээри кыайан уһун тыынын ылбаттар. Ол аата бэйэтэ туспа ис кистэлэҥнээх уонна туспа кэрэ куолаһа кини айылҕата биэрбитэ итиннэ көстөр. Эмми барахсан сэмэй хэмэн диэбит дуу, ким диэн хэмэн диэбитий диэби ээ һуох чэ миин чочу хэмэнэ диэн билэллэр. Ону чочу хэмэн хаалабын диэн буолбута. Онон хэмэн туох бэйэтигэр аатын чочу хэмэнэ диэн дьон билэринэн чочу хэмэнинэн хаалбыта. Уонна оттон ханна баар тиийдэхпит аайы дьоннор бастаан туран ким кэллэ диэн ыйыталлар. Чочу хэмэнэ кэллэ дуо? Дьэ оччоҕуна бүгүн оһуохайга булгуччу барабыт диэн олох хэмэни батыһа диэн наһаа истэллэрин ону наһаа биһи хэмэннээх буоллахпына биир тутум үрдээн уонна дьэ дьоһуннаахтык туттааччы тоҕо диэтэхин биһи дьон хэмэммитин дьон барыта ытыктыыр хэмэммит миэстэлэһиэ хэмэммит инники күөҥҥэ сылдьар уонна кини ыллаатаҕына дьон таһынан оҕороҕор туран таһынааччылар. Бу курдук кэрэ куоласа. Ити кини кэргэннигэр суолдьанна толбонноох диэн ырыата үһүдүөчүөтэ наһаа да үчүгэйдик ыллыыр. Ким да ини үтүктэн билэн көрө илик. Итинник кэрэ куоластаан оттон биһи бары билэбит уонна оттон кини аатын үйэлэр тухары ааттатааччылар биһиги кэнники хаалбыт дьоннор бу олохтоох дьаһалта уонна оттон эпикэлы бу кинини халҕааччы кинилэргэ көмө буолааччы бу оҕолор сиэннэр буолаҕыт. Бу күннэн тэрээһин бүппэт, мин баҕа санаам диэн киниэхэ дьоһуннаах кинигэ таххарыгар. Семен Иннокентьевич Иванов Чочу Сэмэнэ Бүлүүлэр киэн туттар биир ытык киһибит. Суох буолбута бүгүн оруобуна биир сыла буолла. Иванов Семен Иннокентьевич Чочу Сэмэнэ Бүтүн Союзтааҕы норуот айымньытын көрүү үс төгүллээх, Бүтүн Россиятааҕы уонна Саха сирин уус-уран самодеятельноһын көрүү хас да төгүллээх лауреата, дипломана, Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылааҕа, Василий Осипович Каратаев Аар Дьаҕыл народнай коллективын тойуксута, Кындыл аатынан народнай театр артыыһа, Чочу народнай театрын режиссера, сцена ветерана, норуот ырыаһыта, улуус алгысчыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үтүөлээх үлэ үлэһитэ, уһуйааччы, Чочу бочуоттаах олохтооҕо. Чочу Сэмэнэ киэн тутта ааттаан туран кини талаана хайдах аһыллан сайдыбытын, төрөөбүт төрүт культурата чэчириирин туһугар үлэлээбит-хамсаабыт, айа-тута сылдьыбыт үтүөлээх киһи этэ. Бүлүү олохтоохторун өйдөбүллэригэр куруутун чаҕылхай холобур буолар. Кини олоҕун, үлэтин, майгытын биһиги өрүү өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Чочу Сэмэнэ айар үлэтин дойдубут эдэр ыччата үөрэтиэхтэрэ, чинчийиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Биһиги ытыктыыр Чочу дьоно-сэргэтэ сүгүрүйэр киһибит Семен Никитич Иванов ахтылҕан тэрээһинэ буола турар. Оннуттан биһи бары көрдүбүт бу хайа баҕар эр киһиэхэ ыал аҕатыгар тыллаах буолар. Оннуттан бу ахтылҕаны көрдүбүт хайдах курдук Фекла Ивановна көрө-истэ таҥаһын көннөрөн туга диэхтээҕин ыйан кэрдэн оннуттан кистээбэккэ эттэххинэ Семен Никитич ити ситиһиитэ барыта тыла буолла дии. Фекла Ивановна эмиэ кэнниттэн кини төһөлөөх кылаат киллэрбитэ буолла диэн. Онон биһиэхэ чочуларга бу Семен Никитич, Фекла Ивановна ытык дьоннор буолаллар. Төһө кыалларынан баалларыгар ытыктаан, махтанан ааһыахха наада диэн билигин холобур нэһилиэкпитигэр традиция быһыытынан итинник эмиэ аҕа саастаах дьоннорбутугар барытыгар болҕомто ууруохха наада диэн уже туох толкуй киирдэҕэ дии. Күүстээх хамаанда үлэлээн аймахтар буоллун, алтыһан кэлбит доҕотторо-атастара буоллун, биир дойдулаахтара буоллун үлэлээтэхпитинэ кинигэ тахсыаҕа диэн. Ити үбүлээһинигэр этэр буоллахха, нэһилиэктэн буоллун, улуустан көрүллэригэр туох диэн биһи сүүрүөхпүт-көтүөхпүт. Самое главное кинигэ үлэтэ наһаа элбэх үлэлээх буолар киһи ыллараат холобур биир ыйынан, икки ыйынан таһаарбат үлэтэ буоллаҕа дии. Онон бу тэрээһинтэн ыла күүстээхтик үлэлээн уже ким хамыыһыйа тэрийэн дуу хайдах уонна оттон кинигэ эрэ буолбатах араас мероприятиелар буоллун киниэхэ аналлаах мероприятиелары уже толкуйдаан аймахтар бириис туруоран нэһилиэктэн буоллун онон оннук киирдэҕинэ кини сырдык аата үйэлэргэ бара туруо диэн буолла. Олоҥхо коллективын саҕаланыаҕыттан өр сылларга сыана ветерана биһиги, биһиги, биһигини кытта бииргэ сылдьыһар ытык-мааны киһибит Зинаида Михайловна Алексеева баар. Хэмэн Иннокентьевич туһунан оттон бэйэтин санаатын ахтан ааһан кэпсиэҕэ. Хэмэммит кэргэнэ Чааһа Фекла Ивановна Чочуга фельдшерынан үлэлээбитэ. Инньэ гынан медицина туга коллективит медицина үлэһитэ этэ. Сүрдээх үчүгэй баҕайы эйэҕэс баҕайы ыаллар этэ. Биирдэ эмэтэ таххаммыт онно тохтуур этибит дии. Концертка иһитирбит буолатта. Тэччэн хаста да иһитирбит быһыылаах. Инньэ гынар этибит. Уонна улахан туох да суох буолуо дии. Ити били эппиккэ дылы балыыһаҕа үлэлиэхпиттэн туох олоҥхо туһугар кыттыбыппыттан эрэ коллектив диэни билэбит. Туохха туспа дьону кытта холбоһон бары бииргэ тэннэһэн айаны туохтаһан гастролга да барар этибит, тыаларга оҕойон таххар этибит. Аны туран оруйуоттар Сунтаарга да тиийэ сылдьан туох тоҕону кыайан онно хэмэн барахсан отой түргэн туохха хэмэн курдук оһуохайдыыр киһини мин Сунтаарга эрэ билбитим. Тоҕо диэтэххэ, сунтаардар былыр-былыргаттан бэйэлэрэ туспа, хайдах эрэ дьикти баҕайы туохтаах дьоннор эбит. Онно сылдьаммын хас да киһини кытта билсэн турардаахпын. Штров этэ биһиэхэ били кэлэн республикаҕа туохтаабыта диэн. Бу СМНи эппитэ. Туох Ааһа, наһаа үчүгэй баҕайытык туойар эбит, наһаа үчүгэйдик ыллыыр эбит, онтон ыйыппыта. Это все, что он написал на своем уме да диэбит. Ну бээтин тугутта. Һэ ону быллаана аха биһиэхэ саха алгысчыттара алгыһы этэр дьоннор бэйэлэрэ ис туруктарыттан, истэриттэн ороон таһаараллар диэн. Ыһыах кэмигэр онно үрдээх үчүгэй алгыһы этэн турардаах. Ону булан наһаа дьиктиргээбитэ кинэ. Онно эппитэ, как можно держать в голове столько много слов? диэн. Ону, ну они такие диэбитим мин ону. Аха, онтон буоллаана инньэ гынан онно кыдьаммыт наһаа үчүгэйдик тохтоспуппут, алтыһан буоллаа дии постоянно. Ой, ити эһэрэҥи куолаһа наһаа да үчүгэй, наһаа да кыраһыабай. Хайдах итинник куоластааҕа эбитэ буоллар диэннэр. Чаайдыы олороммут били ыалга түһэр буоллахпыт дии. Чаайдыы олороммут кэпсэтэбит. Ону соҕор төһөҕөр этилэр. Онон кини барбыта наһаа ыарахан. Кини миэхэ биир кинигэтин биэрэн турар. Хэмэн чараас маннык оҕолорго аналлаах курдук суруллубут. Ааха. Оннугу биэрэн турар. Онтукпун буоллаа билигин отой ууран турабын, кимиэхэ да тыктарбаппын. Потому что ол канаба мин оҕолорум туохтыы билэппиккэ дылы билиҥҥи оҕолор сиэннэрбит билиги билиҥҥи сиэннэрбит билэппиккэ дылы киһи барыта нууччалыы саҥарар буолан сахалыы улаханнык тохтомматтар, саҥарбаттар инньэ гынан хайыахпытый ол били мунньар туохтарбын барытын уура сытабын. Ону кэлин ол буолан тохтоннохторуна сатаан ааҕар буоллахтарына ааҕыахтара оттон аахпат буоллахтарына сытара буолуоннук. Светлана Павловнаттан подругата этэ. Хэмэн кэргэнэ, онон кини лаппа үчүгэйдик кини туһунан этиэ. Ото бу Якула Ивановна уонна Семен Иннокентьевич стааҕы кытары биһи 66 сыллаахха сыллаахха мин 64 сыллаахха Чочу балыыһатыгар эбидиссэни үлэлии сырыттахпына сырыттахпына 66 сыллаахха кинилэр көһөн кэлбиттэрэ. Онно кэлэллэригэр икки икки үс оҕолоохтор этэ. Онтон ыла мин билэбин, бииргэ үлэлээбиппит икки сыл. Онтон мин куоракка көһөн киирбитим, оҕонньорбун манна көһөрөннөр. Онон мин кинилэри оттон үчүгэйдик билэр буоллаҕым дии. Аны бииргэ олорбуппут, дьуккаах курдук. Олоро сылдьыбыппыт, дьэ кып-кыра кыараҕас дьиэҕэ диэбит курдук. Бүгүн эмиэ диэн манна кэпсэппиппит. Уонна кини Пекла Ивановна диэн оттон туох да киһи киһиэхэ тэҥнээбэт сүрдээх билиилээх, сүрдээх көрүүлээх. Кини диагноһы туруорбута хаһан даҕаны сыыһа буолбат этэ. Даже Якутскайга бардаҕына онно эмиэ киниэнэ точнай диэн буолар этэ. Онон мин кинини кытта үлэлээбиппиттэн, алтыспыппыттан эмиэ киниттэн эмиэ үөрэх ыллаҕым дии все-таки. Кини мин иннибэр үлэлээбит киһи буолан опыттаах буоллаҕа дии. Ону мин киниэхэ алдьархайа махтанар этим даҕаны, махтанабын даҕаны. Ото киниттэн үөрэнэммин мин даҕаны бу үлэбэр куһаҕан дэппэтэҕим, этэҥҥэ сылдьыбыппыт. Онтон Хэмэн буоллаҕына бу эдэр эрдэҕиттэн оҕотох ийэҕэ иитиллибит уол оҕо буоллаҕа дии. Онон атаах да буолуо гынан баран оччотооҕу биһи атаах диэни билбэт этибит диэн бу сэрии сылын оҕолоро. Бары хара үлэҕэ үлэлээн иҥиннэ. Кини да оннук улааппыт оҕо. Ийэтэ үрдээх достойнай эмээхсин этэ, дьэ чабаркыстата диэн игин арааһы кэпсиирэ-ипсиирэ, просто олох киниттэн хостоон таһааран барытын хаҥарар иҥэрэр бабушка этэ. Онон отон ол куоракка да киирбиппит кэннэ билсэр этибит, бэйэ-бэйэбитин кытта кыдьыһар этибит. Оҕолор да биһи харахпыт ортотугар улааппыттара. Онтон бу биири этиэхпин баҕарабын, айаналаах үспүөккалаах ыал буолалларыгар тоҕо эрэ миигин алгысчыт курдук тойуктаппыта. Ону улаханнык хайда эрэ санаабытым бу элбэх баайла үчүгэй тойуксуттар бөҕө бааллар дии тоҕо миигин манна тойуксуттаппыта буоллар дии санаан тураммын ыллаабытым оттон иһин тахсыбыта быһыылаах этэ онно туох да диэбэтэхтэрэ онон мин олох ону дьаххан ханыыбын уонна улаханнык ахтабын өрүү айналаах уонна оттон бу кэнники Эмэни кытары оттон кини бу чочуттан сылдьан эптэ төһөлөөх бу киириитэ-тахсыыта ол саҕана көлө көстүбэтэ, хороҕор хонон да хаалар түбэлтэлэрэ, массыына оччотооҕу уһуо. Аны кэнники буолар барыта ити оҕолор даҕаны бокойдара суох, өрүү таһар кыахтара суох буоллаҕа. Дьиҥ гынан таксинан иҥин да сыдьаахтыыр этэ. Бу ыал киһи сүөһүлээх-астаах киһи киирэ тахса ыарахан баҕайы. Дьиҥинэн бу биһи этэбин ээ, бу биһиги даҕаны быйбаппа оҕолоох дьоннор баччыраах дьиэлээх дьоннор тоҥон-хатан бөҕө кэлэр этибит ээ манна. Онтуобутун олох инньэ диэбэппит, билигин наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Онон ти олоҥхоҕоттон сыстаммын бу хараҥаччылар болоробут. Бу Зинаида, Светлана, Люда, Света диэн мин буолабын. Бу түөрт балыыһа үлэһиттэрэ сразу биһи кэлбиппит Харатаайапка. Онон биһи дьэ билигин инньэ диэн күлүү гынабыт. Биһи батнайкы хараҥаччылар бүгүн да бүгүн бары баарбыт. Уонна оччотооҕу сылдьыбыт кыргыттар уолаттар элбэхтэр бөҕө буоллаҕа дии. Ону бартан этэ барыллыбат. Онон туох ити тугунан спектакль курдук буоллаҕына Степан Евсеевич Тахалачка бары билэҕит. Кини оҥорбута туоҕунан спектакль курдук Модун эр соҕотох онно Светов да кэргэн буолан, кыыс оҕото буолан оттон киниэхэ иккиэн оонньууллар этэ. Хайаҕа тахса-тахса абааһыны кытта охсуһуулара эҥиннэрэ наһаа үчүгэйдик буолбут ол кэнники олох хаһан да көстө илик ол дии. Онон биһи чочуга тахса сылдьыбыппыт өссө биһи онно тахсаммыт эмиэ оонньоон киһи бөҕө сылдьыбыта онно. Онон мин бу ыаллар Ростовтан элбэх оҕолоохтор, билигин элбэх баа сиэннээхтэр, хос сиэннээхтэр уонна бары этэҥҥэ ыал буолан билигин чочу сис ыаллара буоллулар. Кырдьаҕастар эрдээхтэр көҕөһөөн-көҕөһөөн ото билигин эдэр ыччатта кинилэр холбуйан хааллылар. Онон мин ханыам этэбин оттон бу оҕолоро сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары этэҥҥэ сылдьаннар кинини утумнуохтара дии саныыбын. Ото оҕолоруттан тоҕо эрэ биир да оҕо тахсыбата. Баара буолуо да баар кистииллэрэ буолуо. Сорох дьоннор иннигэр аны хойут тахсааччылар. Хата ити быраата Сэмэн Мэҥкээрэбэттэн били кини, кинини утумнуу сылдьар. Онон Сэмэн барахсаныттан билигин үөрэнэн уже кальятыгар киирэн эрэр дии саныыбын. Оттон кин инники кэскиллээх киһи, онон кини утумнуоҕа. Онон бу оҕолоро эмиэ кини ситэри олорботох бу дьүөгэм Петр Ивановна туоҕун эмиэ ким даҕаны салгыы илик, эмчит быһыытынан. Онон сиэннэрэ арааһа баҕар салгыахтара. Кинилэри убаастаан, үчүгэй баатык өрүү саныы ахта сылдьан кини кинилэр суолларынан оттон барыахтара диэн эмиэ эрэнэбин диэн эттим ити. Уонна кинилэр олорботох олохторун салгыахтара оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Биһи бу Сэмэннээҕи дьиэ кэргэн быһыытынан бэркэ билсиһэр дьоммут этэ. Фекла даҕаны, Сэмэн даҕаны биһиэхэ таарыйан ааһар ыал дьоннор этилэр, сылдьааччылар. Бу ыары буолар дьылыгар оҕолорун аҕала сылдьыбыттара, хайаабыттара Фекла барахсан уһаабыта. Оттон Сэмэн биһиэхэ ол балаҕаммытын маҥнай туттарбытыгар эмиэ кэлэн күүс-көмө буолан көмөлөспүтэ алҕаабыта хайаабыта уонна Туох хаартыскаҕа түспүт сибитинойга онтута миэхэ баар. Бүгүн аҕалыахтаах этим диэтэ балаҕаммар таххабаххабын аҕалбатым. Ол хаартыскатын балаҕан туоҕар көмүлүөк оһоҕор туохты алгы турара баар. Ону ити хаһан эрэ тиксэриэҕим. Уонна оттон туох Сэмэннээх диэн оттон Сэмэн диэн киһи кэрэмэһэ киһи этэ. Киһи барыта манна убаастыыр киһитэ. Ыллыыра-туойара үчүгэйэ, пьесаҕа оонньуура үчүгэйэ. Олох айылҕаттан чахчы ананан төрөөбүт киһи диэххэ сөп. Сүрдээх талааннаах, сүрдээх дьоҕурдаах уонна туох өйүгэр хатыыра сүрэ бэрт. Туох да уһун баҕайы эпизодтары барытын кини өйүгэр хатаан дьэ үчүгэй баҕайытык сааһылаан саҥарар идэлээх этэ. Онон дьэ ол Хеменнээх барахсаттар иккиэн аата биир бириэмэҕэ айаннаабыттарыттан туох даҕаны бу улуус бары долгуйбута, бары сүрдээҕин аһыйбыттара. Баар-суох биир тарбахха баттанар киһибит этэ улууска. Кинитэ суох туох да буолбат этэ. Бу баччалаах ыраах эргэ ити массыына суоҕун, көлө суоҕун саҕана дьэ сатыы да сырыылардаах этэ. Онно-манна түбэһэн да кэлэр-барар ыарахаттардаах бириэмэтигэр дьэ сүрдээҕин сылдьар этэ. Инньэ гынан ол театр диэн баран туома муннукка таабыт киһи этэ. Пьесаҕа оонньуура үчүгэйэ, бу ыллыыра-туойара доллоһутан кини барахсан олох уонна ити Хунтаарга Сибиэрэпкэ үлэлии сылдьан ыллыы сылдьан ити Феклатын аҕалбыт аҕалтым диэн кэпсиир буолар этэ. Ону дьэ хайдах билсибиккитий диэн ону биһиги ыаһахтыыр буолар этибит. Ону дьэ ол ити ырыаҕа ыллыырым курдук диэн кэпсиир этэ барахсан. Инньэ гынан дьэ сэһэн тэптэн бөҕө буолан дьэ кэлэн барар буолаахтыыр этилэр. Хайалара даҕаны ол Дмитрий кытта табаарыстаһаллар этэ мин оҕонньорум бокуонньугу кытта. Инньэ гынан дьэ ол Үөрбүт собо бөҕө, туох бөҕө буолааччы биһиэхэ. Били буочукаҕа маһы, киит маһы хаалаан баран, ол буочуканы барытын хайаҕастаан баран, онно төгүрүччү элбэх үчүгэни буһарар этибит. Ону дьэ сөҕөр этэ. Мин өссө бу көмүлүөк оһохторо хайта бачча элбэҕи буһарар диэммин сөҕөбүн. Эһиги маннык гынар эбиккит дии. Дьэ бэйэ бу бэт албас эбит диир буолар этэ. Оннук эмиэ туохтуур этэ. Бу үчүгэй эбит дьэ бу кыра оҕус бочканы дэлби хайҕастаан бараҥын тиит моһотуннаххына сүрдээҕин кытарар уонна били үөлбүт собо курдук буһарар. Үчүгэй баҕайытык эргитэ сылдьан буһараҕын. Оннук ону дьэ кини хайгыыр этэ. Уонна туоҕу өрүс балыктарын хатаран иҥиннээн дьукалалаан туохтар кэһиигинэн биэрэр этибит. Үөрүү бөҕө буолан бараахтыыллар этэ. Олох дьиһэр ыалбыт этэ. Биһи да сылдьар этибит. Оннук. Онно оҕолору барахсаттар этэҥҥэ сырыттыннар, олордуннар, этэҥҥэ буоллуннар. Манна бу кини туһунан ахтыыны эппит дьоҥҥо барыгытыгар махтанабыт. То Сэмэн туһунан өссө үчүгэй кинигэ таххара буоллар, үчүгэй буолуо этэ. Кинини билбэт киһи диэн суох. Республика араас муннуктарыгар барар кини туһунан билэллэр, истэллэр. Үрдээх талааннаах киһибит ити орто дойдуттан барбыта хомолтолоох. Уоннаттан тугу этиэхпитий бу ахтыыны кытаатан дьэ оҕолорго мунньан биэрэргэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Уонна бу култууралар даҕаны итини сөргүтүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Семен Иннокентьевич уонна Фекла Ивановна барахсаттар домнуо биир сыла буолахсыбыта түргэнэ дибэтэбит оҕолоругар, дьонноругар, эргэлэригэр бу республикаҕа барытыгар даҕаны холобура Бүлүү улууһа эрэ диэн буолбакка республикаҕа наһаа ыарахан туох сүтүк. Онон тугу этиэхпиний биһиги буоллаҕына бу Хэмэнниин алтыһыыбыт диэн били Модун эр соҕотоҕу олоҥхоҕо. Ону бу Сибиэтэ Туналыкаан Куо мин абааһы кыыһа хаһан даҕаны. Ону дьэ наһаа үчүгдүк толорор этибит. Сайынан наһаа да үчүгдүк иттэр этибит. Испэктээкиллэргэ даҕаны народнай театрга кыттарбыт буоларын быһыытынан наһаа үчүгэйдик эмиэ испэктээкиллэргэ да кыттар этибит, ырыа-тойук, гастрол бөҕө буолааччыбыт. Ону дьэ кини миэхэ өйдөөн хаалбытым диэн наһаа чочуга тахсан гастроллаабыппытыгар били мин маҕан шифон шифоннаах били туохтаатым накидкалаах платьелаах этим уонна уһун суһуохпун били өрүнэн бараммын ыллыы тахсарбын аллараттан көрөн баран арай кэлэн баран концерттаан бүппүт кэнниттэн дьэ били абааһы кыыһа дьигиһийэ сылдьара ханан да олохтоonu били уһун суһуохтаах туналыкаан куо курдук эбиккин дии уонна фигураҥ да үчүгэй эбит бу кэтирээн турбутум аайы оччолорго иһин ама тыһылаах онон дьэ туналыкаан куа тэҥнэнэн турардаахпын биирдэ биирдэ баҕас Онон онон оннук оннуттан ол кини бэйэтиттэн хараҕынан көрбүт сыанабыла буоллаҕа дии. Хаастаах киһи буоларын быһыытынан мунта бу аҕа хаастаах диидэрим үчүгэй баайдык эттигит. Оҕолорго уонна олохтоохторго дойдутун дьонугар төһөлөөх кирдьик билигин ыарахан буолуой ыһыах буоллаҕын ахсын туора үчүгэй мероприятие буоллаҕын ахсын хэмэҥҥитин төһөлөөх уохтуургут буолуой Оннооҕор киһи холобура биһиги бу арыйда иитиитэ сыдьыыппытын иһин биир бу манна коллективка муһуннахпытына олоҥхолоон дуомнаатахпытына иһин биир туохпут эритэҕэс курдук, киммит эритэҕэс курдук. Ононтон киһи бу уһугурдук улуу үчүгэй дьоннорбут олохтон туораан хаалаллара наһаа ыарахан. Хас биирдии да ыалга оннук улахан охсуу баар, онон билигин киһи киһиэхэ убаастабыла уонна өйдөһүүтэ наһаа наада курдук дии саныыбын. Оннуттан барыгытыгар бу кэлбит саҥа сылга туохтааный итинник куһаҕан сонуну истибэтэр ханнык уонна барыгытыгар доруобуйаны, үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри барыта табылла турдун, барыта баар буола турдун, элбии туруҥ, доруобуйаны баҕарабын. Мин бу Семен Иннокентьевы кытары отуттан тахса сыл буоллаҕа дии. Кинини кытары биир тэҥ оруолу оонньооммут кини модун эр соҕотох мин туналыкаан куо буоламмын оччотооҕу кэмҥэ биһи хин сааспытынан ол оруолга тэҥнээх буоларбыт буолуо эбитэ буолуо этэ. Отоннук буоллаҕа даҕаны дии. Онтон кэнники этэр этибит хэмини кытары. Хэмэн дьэ отуттан тахса дылы быһа дьэ туналыкаан куо уонна дьэ модун эр соҕотох буоламмыт дьэ хыдьабыт дии. Хата диэммит үөрэр этибит. Уонна били күлэн кээһэр буоллахпыт дии диэммит тата сааспыт да сылтан сыл аайы эбиллэн истэҕэ буоллаҕа дии. Оннук курдук оннук ол этиэм этэттэн бу кирдьик киһиэхэ эрэ бу айылҕанан бачча туох талааны киһи аайы бэрсибэт. Ол курдук кини дьэ кирдьик билиэтэргэ дылы айылҕаттан айдарыылаах улахан улуу киһи төрөөн үөскээн ааста диэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон бу хас ыһыах аайы Кини алгыһа суох бу ыһыах ханнык даҕаны ыһыах бу Бүлүү улууһугар ааспат этэ. Чэһэмэммитин биһиги иннибитигэр уктар улуу киһибит диэн чэ чэ биһиги хэмэммит баар бу дьэ үөрүү буолар хэмэммит баар чэ биһи сэмэммит кэннитигэр ыдьабыт хэмэм баар буоллаҕына биһи туохтан тэҥнүөппүт туохха даҕаны кыһаллыбаппыт бу Бүлүү улууһа ааттатарын ааттатар. Иннин оннук туруктаах биһи ханна даҕаны сырыттахпытына, чэ улуустар, улуустары кэрийэн олоҥхо ыһыахтарын даҕаны сылдьыбыт сырыыларбытыгар, гастролларга да сырыттахпытына, биһи сэмэммит баар буоллаҕына, отой биһи инники күөҥҥэ сылдьабыт Бүлүү улууһа хаһан баҕарар инники аата ааттанар диэн оннук толкуйдаах сылдьар этибит. Онтон билигин, конечно, кини уох буолбутун кэнниттэн ханыырга ыарахан. Онтон ол да буолларыттан удьуор утума салҕанар. Бүлүү улууһаттан ким биир оттон киниттэн уһуйуллан, кини аатын ааттатан оһуохай ырыа тойук төһө даҕаны кинитэ буох биир туох итэҕэс соҕус буолуохпут буолан баран оттон хайыахпытый оттон иһин биир олох салҕанар диэн буоллаҕа дии. Онон хэмэн ханнык баҕар билиэтэллэригэр дылы оруолга ханнык баҕарар ити артыыс быһыытынан отой уһулуччу талааннаах киһи этэ. Туохха барытыгар ырыата-тойуга отой ис-иһиттэн тахсар ураты айылҕалаах. Улаханнык саныыр улуу киһибит буолуоҕа даҕаны, буолбута даҕаны диэммин отон ис бэйэм санаабын уонна дууһабар илдьэ сылдьар санаабын этэбин. Оннотон Хэмэн барахсан кини ыллаабыт ырыата тойуга бу республикаҕа уонна биһиги улууспутугар хаһан баҕарар санатылла туруоҕа уонна кинини баарбыт тухары кини кинини сүрэхпитигэр быарбытыгар илдьэ сылдьыахпыт диэммин этэбин уонна оттон бу дьонугар-сэргэтигэр кини аатын ааттатан улахан кинигэ тахсарыгар биһиги эмиэ күүс-көмө буоламмыт ахтыыбытын иҥин суруйан бэлэмниэхпит уонна оттон кини кинигэтин тахсыаҕа диэммит эрэнэр эрэнэбит. Киниэхэ махталбытын, тапталбытын этэн Кырдьык даҕаны кини айылҕаттан айдарыллыбыт сүдү күүһүгэр сүгүрүйэбит. Кинини кытта алтыһан бииргэ сылдьыбыт кэмнэрбитин ахтан-санаан киэн туттарбытын этэбит. Холобура, мин бу төрүт культура олоххо оскуолаҕа концепция быһыытынан киириитигэр үлэлэспит буолан бу Алгыс сынньалаҥ киинин кытта ол кэнниттэн бииргэ үлэлэһэн Сэмэн Иннокентьевиһи алгысчыт, тойуксут, оһуохайдьыт, олоҥхоһут быһыытынан артыыс быһыытынан онно билсибитим. Маны таһынан мин Семен Иннокентьевичка махталым бу кини туохха оҕолорго, ыччаттарга куруук мастер-класс ыытааччы. Олоҥхотун, тойугун, оһуохайын туһунан кэпсээн мастер-класска бардым. Бу алгыс хайдах толоруллуохтааҕын, туох уратылаах буолуохтааҕын бардым. Бүтэһик сырыыбытын арааһа 2010 ити пандемия дьаҥ туруон иннинэ 18 сыллаахха дуу, 19 сыллаахха оннук эбит 19 сылга эрдэ педколледжка ыыппыппыт. Ол онно Семен Иннокентьевич харандааспыт уонна баарытай Ат Светлана Тарасовна буоламмыт ыытан турардаахпыт. Ол онно сиэнэ уолун студеннары олох үчүгэйдик билэллэр эбит. Ол иһин буоллан Светлана Григорьевна Мутник дьэ тохтоон устан турар. Уонна бу кини сиэнэ кини сиэнэ буолар диэннэ ол эһээ кэлэн тойугун туойан ырыатын ыллаан иһитиннэрбитин сүрдээҕин сэргээбиттэрэ уонна алгыһын сүрдээҕин ылыммыттара. Маны таһынан Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн күрэххэ оҕолорго куруук эмиэ мастер-класс ыытааччы, оҕолор айахтарын атан бараннар истэн олоро буолааччылар. Уоннаттан Билигин биһиги кинини бииргэ алтыһан сылдьыбыт дьоннор сүрдээҕин суохтуубут, ахтабыт уонна тапталбытын дьэ бу маннык түгэннэргэ этэн тыыммытын таһаарабыт. Номнуо биир сыл ааһа охсубут биһи убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар Бүлүүбүт уонна Быһахабыт сирин биир улахан чулуу талаана Хэмэн Иннокентьевич Уйбанов Чочо Хэмэнэ суох буолбута. От ити эмиэ даҕаны суох буолбута диэн этэргэ эмиэ хайдах эрэ кэрэгэй курдук тоҕо диэтэххинэ киһи аата ааттаммыт буоллаҕына бу аата дорҕоонноохтук биэс саас тухары ааттаныахтаах диэн бу этиллэр тыллар Мэн Иннокентьевичкэ чопчу киниэхэ анаммыттара буолуо диэн хайдах эрэ өйдөбүллээхпин. Ол курдук кини аата хаһан даҕаны сүтэн симэлийэн хаалыа суоҕа диэн эрэллээхпин. Билигин бу кэпсэтии туһун истэн бараммын саҥа кинигэ тахсыахтааҕын туһунан чуолкай өйдөөтүм уонна маны чахчы мин биһириирбин уонна манна кыттыгаспын оҥоруохпун баҕарарбын биллэриэм этэ. Ол курдук оттон мин кылгас соҕустук билиһиннэрэр эбит буоллахпына, Хэмэни Кинтибиһи кытары 1990 сыллаахха күһүҥҥэттэн аан маҥнай чочуга үлэһит быһыытынан кэлэн үлэлиирим үлэлиирбиттэн билсибиппит, иккиэн бииргэ кулуупка үлэлээбиппит, онтон мин хореографынан, кини режиссерынан Бастаан кини худрук этэ, онтон мин үлэлии сырыттахпына народнай театр аһыллан режиссерынан театрга көспүтэ, мин хореографынан хаалбытым. Оны эрготтон оскуолаҕа эмиэ хореограф быһыытынан үлэлии сылдьыбытым. Онон билигин мин холобура бу хореографтыыр дэтэхпинэ Хэмэн Икентиевич уһуур үҥкүүтүн туруорарбар бу үҥкүүгэ маннык хамсаныы, манныкка дьүөрэлэһэн, бу музыкаҕа сөп түбэһэр диэн кини Кыыл уолугар үҥкүүлүү сылдьыбыт буолан, бэрт үчүгэйдик ис хоһоонун кэпсээн биэрэн, сүбэлээн игин биэрэр этэ. Онуттан бу оҕолорун кытары эмиэ доҕоттор, атастар быһыытынан бииргэ алтыһан кэллибит. Инньэ гынан оттон бу Фекла Ивановнаны уонна Химени Кентибиһи олох чугас бэйэм аймахтарым курдук ылынар дьоннорум. Бу кинигэ тахсарыгар хайаан даҕаны ол оҕолору эрэ таһаарыахтаахтар диэн буолбатах, Бүлүү улууһа бүтүн республика уонна бу культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннор хамсаннахпытына, олус үчүгэй ис хоһоонноох ыйааһыннаах улахан кинигэ тахсыаҕын биһиги бары бэркэ билэн олоробут, онон көмөлөсүһүөххэйиҥ диэн ыҥырыам этэ. Мин буоллаҕына бу Фекла Ивановна уонна Семен Иннокентьевы кытта элбэхтик да бу күтүөт буолан кэлиэхпиттэн элбэхтик алтыстым. Светлана Тарасовна кини көҕүлээн, бу ыһыахтарынан элбэхтик ыһыахтарга үксүлэригэр сылдьан кэллим. Ол курдук ситиһии көтөллөөх, өрөгөй кыайыы көтөллөөх элбэхтик кэлбиттэрэ. Оннуттан биирдэ арай Хатлаайаттан миэхэ хоно сылдьан арай дьэ бу сэмэни дискада аһарартахпына быһалаах. Тыыннаах тойугун оҥорортахпына арай ыллыыбыт кини төчүттэн киирэ киирэ дөлбүттэ чай иһэ кэлэн уһуллар олор. Дьэ уһуллабыт хас да күнү быһа нэдиэлэни быһа уһулбуппун арай биир түгэҥҥэ Хатлаевтар тиийэн кэллилэр уонна миэхэ Еленилин олордохпунна биһиэхэ хоммуттара. Ону буллана эттэҕим дии бу чочоһо диэни устаһа дьабын дьэ баһалыста истиҥэрэ диэн. Ону тойугар иһитнэрбиппэр Тыый да бу кимий доҕор? Бу маннык куоластаах дьону көрдүһүдьэбит диэтилэр арай. Оччолорго хас ыллаҕай? Тоҕуон хас эбитэ буолла? 96 иҥин буолуо да. Ити оннор онно хатылаайтаран оннук дьоннору көрдүһүдьэлэр. Кинилэр били охсор уонна били фольклордарыгар оннук куоластаах киһини көрдүһүдьэлэр эбит. Онно эппиттэрэ тыы бу киһи ханна баарый билиһиннэрэр Ону мин эттэҕим дьарый хаастаах эһи диэн. Оо, эдэрэ буоллар олох бэйэни кытта мин олох иккилиибинэн олох кэпсэтэммин ылар дьон ылар киһи эбитим. Маннык куолас ханна да суох дииллэр. Чахчы уникальный куолас эбит. Онон буоллар чахчы итэҕэйэн турабын. Уонна кини кырдьык бу эппиттэрин мин куруук инник этээччибин. Бэйэтигэр эппиппин соһуйбута. Бу эдэрим буоллар кырдьык оттон бэйэтин туохтуур буолар. Кырдьык оннук эбит. Биһи туох даҕаны бу Бүлүү Эмэнинэн кырдьык киэн туттан, үрдүк аар-саарга аатыран кэллэ. Уоннаттан этиэхпин баҕарабын бу Сэмэммитин, Сэмэни кыттан алтыһыым диэн чахчы бу туойар, чахчы бу олоҥхону этэр киһини кытта мин оттон алтыһан бу эт куолаһын устан Эпти дьоллоохпун, оннук алтыһан кэлбиппиттэн, онон үс дискини таһааран турабыт, ол курдук кэнникитэ бұл олоҥхото этэ. Онда үчүгэй олоҥхо, уһун ааттаах этэ. Оннуттан мин биири этиэхпин баҕарабын манныттан туох диэн сэмэммит буоллаҕына кырдьык туох диэн өйүгэр өйдөрөп диэ. Оннукутун чахчы сыыспатым диэн хуруйбут этэ, конечно. Били сыыһа барбатын диэн. Онно хуруйаммыт Дөчө баати олоҥхотун эмиэ таһааран турабыт. Мин буоллаҕына Хэмэн проектаах этим, умнуллубат куоластар диэн. Ити хаастаах дьоннору мунньаммыт диэн. Бурдук туохтар улуустарынан бу дэриэбинэлэрэ ырыаттары мунньубуппут. Онно кини дьэ эмэ ырыа буоллун, тойук буоллун барын олох туохтуур. Онно хаамай ол онно ыллаабыта диэн Сунтаарым кыһын диэн. Куруук олох олох Сунтаарын наһаа туохтуур быһыылаах, онтон мин кэргэннэммитим диэн эппитэ. Феоклай Ивановтан онтон туохтаан Сунтаартан кэллэҕэ. Сунтаарын Сунтаар тугун наһаахтан ол ырыатын ыллаабыта баар. Ол эмиэ дискэлэнэн турар. Онон Сэмэҥҥэ кыдьык бу Тамара кэлин эмиэ ити истии дуу, эй Бүлүүбүт ырыатын эмиэ онно эмиэ дискэҕэ эмиэ хас даҕаны проекка киирэн турар эбит. Онон дьэ биһи Сэмэммитин оттон киэн тутта бугурдук ааттыырбыт биһи оҕолорбутугар кэлэр кэскиллэрбитигэр хаалыаҕа диэн бугурдук орто көлүөнэ билигин үчүгэйдик билэр. Онтон дьэ оҕолорбут билэллэрин туһугар биһиги тыл элбэх лааҕырдар, элбэх оскуолаҕа бурдук билиһиннэрии уруоктара кини ыллаан ыллаабыта, туойбута, кини оҥорбута, бөлбөхтүк улууһа аттаппыта барыта бу курдук дьэҥкэтик көстүөхтээх дии саныыбын. Олоҥхо дьиэтигэр кини кини ситиһиилэрэ кэрэһилии туруохтаахтар. Көрө бу эдэр ыччат оччоҕор үөрэнэр көрөн. Холобура бу биир, биир көрүүнэн холобура бу курдук кэлэн көрбүттэрэ буоллар, оо, бу курдук киһи баар эбит диэн ахтан-санаан ааһар курдук. Ити олоҥхо дьиэтигэр кини стендэн оҥоһуллан сыалай стендэн оҥоһуллуон сөп этэ диэн. Кинигэттэн ураты холобура оннук кэпсии турар туох наада. Оннук наада. Кыдаңдаҕа һөттүн бииргэ Степан Степан Алексеевич барахан оччолорго өйдөр бөҕө ол туһунан туспа мин хэмэни вообще эдэр баҕа сылдьан туохха Хунтаарга үөһээ Бүлүүттэн туох эрэ сабыдыка кыттыһан көннөрөн оҕонньорбун кытары Соколову кытары туохха фермаҕа туох эрэ кини туох эрэ олох үөтүйэн ынаҕы көрбөтөх киһини ынахха туох эрэ көрдөрө биэрбит хубай диэн тугу эрэ көрдөрө биэрбиттэр этэ миигин буоллаҕына туох биэстии күн даякла холбуйар диэн былыр баар этэ ону онно сылдьар кэммитигэр Хунтаарга мин ырыалыыр этим туох чучакарипшигы туох пароходен оннук мода была комсомол барыллаан буҕа онно тоҕо Хунтаарга бастыһан онно көрбүтүм чэ хайда эрэ түөчэ аймах барыта хараҕа маннык иҥнэр курдук Отон биһим батыһамын көрөр булабын бутин. Те олох высокий стройный уонна оччолорго хэбиэскэ хаҕына улаханнык оһуохайы олоҥхону олоҥхо вообще кэлин бу үдүйдэҕэ хайдыбыта тилиннэрин диэххэ наада. Дьиҥэр былыргаттан түҥ былыргаттан бар этно. Манна оһуохайы даҕаны биһи онно дьэ көрбүтүм хэмэни. Айыбыыр эти кырыһыабайын Хаата кыламана маннык эбит. Айыбыын кударылаах эбит. Ону оччолорго оһоллорго ол ол диэти оһоллорго бары кыргытта кыргытта түөчүлэр бар дьэ кударалаахтарга бырахтарыы курдук дьэ экөбүн бу батыһа дьэ хадэ били молча кыра кыра хара дьон булан рядовые манна кырдьан манна кырнааһаҕын иһим иэнэ тутуһунаары Это тыына сылдьар киһи тогда было видно, что бээтир маннык туох баайым уверенный баҕайы билэр, что кини Зверев үөрэнэ ону биһи истиппит ону мин улаханнаах Зверев кэлин-кэлин биһиэхэ Үөһээ Бүлүү намыгар выступайдаан хаастаах баҕайы кэмиэр этэ. Ол онно көрдүм эмэни. Онтон буллаҕына ол кэнниттэн бу Бүлүүгэ кэлэн баран Кыадаҥдаанна сылдьан туохха Тааһаҕарга гастролу барбыппыт. Тааһаҕарынан туора хампанна сылдьыбыппыт. Онно Тааһаҕарга киирэ оччолорго туох этэ? Саха театрын кытары тоҕо эрэ баар этэ дии. Саха театр артыыстарын кытары иэдээннээх улахан туох буолбута. Оту туох спектакль баар этэ уонна чөтү оһуохай эмиэ ба ынырык элбэх оһо оччолорго тааҕа клуб кып-кыракый эргэ хонтуоралаах хоппуос отделениелаах игин оо отоһунан маннык оһуохай икки хос маннык онтон оҕолору килэттээбитэ кини халайа хаҥара маннык кытта халайар этэ маннык маннык эппит дьонноох быһыылаах онно эмиэ дьэ Хэмэҥҥэ наһаа дьахталлар харахтар иҥнэр этэ диэхпин баҕарабын. По-хорошему буоллаҕа дии, талааннаах баҕайы Онно мин бэйэм ыла клуб үлэтэбин, я что диэн тоже не хуже диэбит курдук дьэ сылдьаҕын. Молодость это молодость, отойдун дерзостные, отойдун молоденькие. Дьонтон туохха. Кыдаңдаҕа үһүс сыл барыттахпына кэллэ этэ дүкүнү. Онно управляющий Иван Иванович диэн баар дии оччолорго. Сивцев Иван Иванович эн киһи. А, онно жаным кып-кыр, ну, короче, онно сылдьан кини ханна төйдөбөппүн мин. Бу кэлин миэхэ 85-тээн игин туох 86-тан эбит. Павликтын 19-ка маны жолу иһичэбит. О, онно баран этиһиибит билбэт күһү да бут. Этиһии билбэт этиһии диир курдук. О, икки мин бэйэм идеям олоҕатын, кинин олоҕатын. Ол мен театрга чоллоллээбит онно мана хаддара онто кэлин подход нашел. А бу мостига көрүү атын диэн. Онон по творчески биһиги элбэхтик эллэһэн маннык мөккүһэн мөккүөрэ хуоҕал ээх куту сылдьыбаккын ээх куту сылдьар буоллаххына кырдьык ничего не добьешься такого особенного. Но бин биирэ этэбин чахчы чахчы билэн этэбин дии. Хэмэн куолаһын курдук уластаах киһи У хэмэн тыынын курдук тыыннаах киһи суох. Много туохтар тойуксуттар, ыһыттар элбэх бу дьиҥэр талааннаах элбэх айылҕа айбыт дьоно. Хэмэн котоку эти Линка оннукка майгынныыр. Турукка киирэн маннык сылдьан тылын этэрэ хараҕын сабан баран ырааҕы көрөр, арыйдаҕына хараҕы ырааҕы көрөр эбит этэ. Бэкэлин Оттон туох сиппит-хоппут сааска киһи киһини ыраахтан бэйэҥ кэллэгэн кэтээн манаан көрөҕүн дии. Хайдах хайданна иһэн Кини бэйэтэ да билбэккэ, ону бэйэтэ да вообще билбэт этэ. Куруук хайдар хуолга хайдар хуолунан айаннаан испитэ. Эбэһээт туор хаҥарыылаах буолар, но үөбүт тухары биһиги Сунтаар кыыһа бараххан диэн били бүтэһигэр тардарын истээрибит. Онон истээрибит. Уу, ааҕа сатаатаан уон тарбах тиийбэт. Дьэ, хаһан дьоһуннура дьахтар эбитиҥ буолла диэбитэ. Манна биирдэ биһимэ ээ, буһу буһу бу суойаҕа. Хана илин эҥээргэ барыга айдааҥҥа куйдааҥҥа этин тухайдахту. Туох ханаабытын, эппитин толотторор уонна хөбүн көрөн үһүбэлиир туохтаан Аа дьөһүддьэн эрэн эдэрдэргэ сыһыанын көрбүтүм ол аҕыйахта ону киһи хороҕор аан иһэн өйдөөн көрдөххүнүгэр өйдөөн ханааны бурду хороҕор элбэҕи билиэ оххун өп курук бутаханта көрүөххүнүй ол этэн илин эҥээргэ сылдьан онно икки уонна кэлин биир кыыс үс үс оҕо эдэр оҕолору тутан ылбыта уонна кыппыргы ааһан хайа тыллары маннык тардыллар тоойдо маннык тардылла үөрһанна өйдөөн хаал уну манна игин истиҥэр диэн баран дьонно кыра оҕус кулууп тугар ото көрдүөрүн муннугар онно мастер-класс берен аста уонна ол көрбүт хараҕа чүй баатык боҕуталаннаахтарын билэн мичээрдээн маны имэриттээн ааспыта дойдун олох билбэт оҕолорун кытары онтон ото туох Миэ иһин элбэхтик ончу уон тарбах иһинэн оонньоһон, айаннаһан онтон бу хибэтэрин кытта биир буолан хаалбыттар. У них своя тропа буолла дии. Уонна кини более онно ускулунна ити. Олоҥхо, тойук, хомус вообще бар ити итиннэ доктор этэ. Уонна чиэһинэттэххэ мин мин холбун кинэрикка маннык ылынааччы да суох. Онто каждый по-своему Чахчы даҕаны бу өйгө үрэххэ баар киһи киһи тэҥҥиртан баран хаалыа санаабаккын ээ. Хаатар иккиэн утуһуу курдук. Хэмэн бараххан кини бу иһиллэ турар курдук бирээмэ о хомустаах оһуокай дыһыдьара. Кини ыллыы киирири хайда уларыйан хаалара. Онон чэ бу ыччаттара Кини айар талаанын аартыгын аныгы үйэ быһыытынан аныгылыы арыйан, эһэҕитин ааттатан бу үйэттэн үйэҕэ хайдар иһин биир бара туруохтаах. Хэмэн бараххантан ол икки-үс төгүл хаһан дьоһуннанаан диэбит кэмиттэн ыла хайдар эми сорох кэмнэргэ ону ханыыбын постоянно уонна онну тутуһабын, ону бэйэм эрэ бэйэм эрэ билэбин, атын дьон билбэт. Ити эппитим курдук, ама биир киһи биир киһи куһаҕаны баҕарыа да, кини тиэтэ туойарын курдук абсолютно постоянно үчүгэй тылларын аһыйда. Мичээрдээбиттэн киирэр, мичээрдээбиттэн барар. Олох дьикти баҕайы дии. Отон хайдахтаах даҕаны айар үлэсчим биир эрэйдээх, буруйдаах, туохтаах айа. Ол эрэйдэнним диэбэт. Ол эдэр сылдьан мин хатыы иһэрин билэбин, аттаан көрбүтүм тарасаны мин. Кини хандары образно. Кини бала буду хатастыһан хин кэлэр эбит этэ, онно били бара турар оннук. Чочоттон да баран хаалар бурдук. Биирдэ мин кими кэргэнин барахханы оҕолору дьыбыттарыгар кытында олорун. Онно кини кэлэ дьыбыт аҕыйах хамҥа хака театрыттан эбитэ ха. Оннор хааман химин боҕубут үстэр. Ону манна туохха ыҥырга кэлэн иһэртэн хаты айыбын диэн ээ массына тиэҕэ диэн. Онон бу биһаарбыттар үктэммиттэр биһи бука этим кырдьан буолан конечно возраста. Хэмэн Иннокентьевич Уйбаныап барахан төтө хэмэнэ диэн ааттаабыппыт курдук ааттыы дьаппыт уонна маннык кэпсиир буоллахпыт кэпсиибит сүрэххэ өйгө хатаран хаалбыт сүрэххэ сөҕөн хаалбыт үтүөкэн киһи сырдык хэбэрэтин биһи абсолютно умнубаппыт уонна ыччаттарга оннук биһи тиэрдэр обязаны. Мен ата дьонум уккаттан тинник ытыктанар дьон буолалларын көрө тохпуттар бэйэм оннук көрө үөрэнэн хаалбыттан оннук улааппыт киһи буоламмын билэбин барытын үөрэнэн да хаалбытым быһыылаах дьон бары куруук эмэн олаан да бүөкүлэ олаан да диэн куруук буолааччы. Ону атан тэрийбит маннык тан санаан ааһар туу мисла тэрийбит Светлана Тарасовнаны комбинатыттан туттубут, тамахтанабыт улаханнык. Уонна үйэтитии диэн интинник ити билинти Уйбаан эппитин курдук хайа да хайдах итинник хаартыскайын наада диирим иһиттим холуора хаанар Раттас уончаан улааталу хайдах дуу Иимин кытта Дьокуускайга парка аарыттахпына Оны эссе бэйэм көрбөппүн ээ иэним көрөн бу эһээ турар хос эһээ турар парка ол хуумай маны били андар хайта диэн турар этэ итинник көстөн турар дьон билэргэ кинеми шөй эбит диэн аабытым. Эгэй, Хотун бүлүүкэ барара кырдаалыгар Соболдьуйар суһуохтаах сунтаар сиригэр Өгүлэтта үрэх ытыс саҕа ырас тэлгэһэтигэр Аньыыттан алгыстаах иэйиэхситтэн этиттэриилээх Дьөһөгөйтөн тэһииннээх тойон хааньыттан тутаахтаах улуу суорумтан оҥоһуулаах амдьаһынтан арчылаатыылаах билгэттэн бэрдэриилээх одунтан оруоллаатыылаах Чыҥыстан ыйаахтаах үрүҥ аньыттан үйэтүүлээх кылыгырас кылыһахтаах лоҥкунас куоластаах добун тойуктаах үһүйээҥҥэ үйэтүллүөхтээх үҥкүү тыллаах оһуор бичик оонньуулаах сэркэн сэһэннээх уоттоҕойум буолан онолуйа кыырбыт бэйэлээх. Кулам кугасаттах Куллустай бэргэн олоҥхолоох Ар-сарга аатырбыт Сэргэй Сибиэрэп Ийэ кутунан иитиллэн Салгын кутунан салаллан Буор кутунан бөҕөргөн Күн анныгар күлүмнэн аспыта. Өккөй иһигэр ырыа чыычаах кэриэтэ ыллаан кэбиспит ырыалара өмө буолан ыччат дьонугар ыллыы олорор арбаҕахтарга аан дойдуну анааран алҕан амалыйбыт алгыстара аҕанынан кымысак бүттү аспакка арахпакка аныгы дьоҥҥо аргыстаһа сылдьар тоҕус сэргэлэр тастарыгар туойбут добун тойуктара Тоҕус халлаан уораҕайыгар тобуллаҕас дорҕооннонон торолуйан тупсан иһиллэ турар улутуйдар Улуутуйан урааҥхай сааканы уһугуннара сылдьар. Иисэн да кулгаахтаах истибэтэҕин истэн көрбүөччү да харахтаах көрбө.